Ua neej tsis pom hmoov. Ntu 75, thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws soj qab saib ua ke tau. Me ntxhais, ua li cas twb yuav tsaus ntuj no lawm, tsis pom Kab Zuag los li? Koj mus nrhiav nram nej cov phooj ywg, es nej mus cuav cuav zos seb puas pom Kab Zuag mus cuav zos nram lawv. Cas ntsiag to xwb, tsis pom nws los li, peb twb los ntev npaum no lawm lauj. Mus nrhiav seb nws mus dab tsi lawm. Aw, ua li txiv, kuv mam li mus nrhiav. Niam, es koj saib kuv lub tsum mov qhov cub na, es kuv mus nrhiav seb puas pom niam los. Aw, ua li, mus tsum los nawb me ntxhais. Aw. Kuv tus me ntxhais sau tsab ntawv no los sav. Kuv niam thiab kuv txiv. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv thov txim ntau ntau rau neb nawb. Yog tias kuv mus ib chim tsaus ntuj es tsis pom kuv los ces kuv nrog Kaub mus lawm, es neb txhob nrhiav kuv lawm os. Yog lwm tiam muaj tiag, kuv mam rov los ua neb ib tug ntxhais hlub neb dua mog. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv thov neb hlub niam hluas Kab Ziag nawb. Mas nyob neb mog, kuv mus lawm, es neb tsis txhob nrhiav kuv lawm nawb kuv niam thiab kuv txiv. Kuv tus me ntxhais rov qab nrog niag zaj ntawd mus los. Koj niam, koj niam, koj niam! Wb tus me ntxhais rov qab nrog niag zaj ntawd mus koj niam. Tsab ntawv ntawm no na, yuav ua li cas os? Ua koj txiv, dag tiag na. Tiag mas koj niam, tsab ntawv nyob ntawm no na. Nws hais tias nws mus, yog tsaus ntuj tsis pom nws los ces nws nrog Kaub mus no. Kaub ces yeej yuav tsum yog niag zaj ntawd xwb koj niam. Tam sim no yuav ua li cas lawm xwb os? Xyov li lauj, zaum no tsis muaj tub Xyoob thiab yuav ua li cas li os koj niam? Koj txiv, yog ntawd koj cia li mus tom yij laug es kom yij laug pab fiv ib lub yeem pab kuv tus me ntxhais tam sim no, tsuag tsuag tam sim no. Ua, thaum ntawd tub Xyoob twb tias kom wb txhob cia wb tus me ntxhais nyob lub zos no no, ua cas tseem cia thiab. Zaum no yuav ua li cas li os ntuj? Ua, thov lub ntuj lub teb pab kuv tus me ntxhais thiab ntuj. Thov kom nws rov qab los nawb. Tooj, mus nrhiav seb nyab mus rau twg lawm. Tsaus ntuj lawm kom nyab los rau hmo rau peb noj. Tsuag tsuag hnub no kuv tshaib plab kawg li lawm lauj. Aw, ua li os txiv. Nkauj Zoo, ua li cas koj yuav tuaj nyob tib tug kho siab zim ntawm no na? Txiv thiab niam nkawd tshaib tshaib plab lawm no, mus rau mov tsuag tsuag rau peb noj es wb yuav mus pw os. Tsaus ntuj lawm txhob tuaj nyob tej no tsis tau luag na Nkauj Zoo. Mus tsev na. Nkauj Zoo, mus tsev na has, cas koj tsis teb kuv li na? Txiv tias kom mus rau mov noj na, noj mov tsuag tsuag, ntxuav tawb yog pw na, tsis tau luag na. Tsaus ntuj nti koj tuaj nyob tej no dab tsi na, mus tsev na. Dab txiv, dab txiv, dab, dab zaum no txiv, neb tsis tau pab kuv txiv, dab muab kuv tom txiv, dab, dab. Tub, dab nyob qhov twg na? Ua ntsuas dag mas, twb tsis pom muaj dab nyob twg li. Nyob qhov twg na? Txiv, nws nyob ntawd, nws yog koj nyab na. Kuv mus hu los rau mov peb noj, tib zoo los na tsis yog koj nyab txiv, yog niag pob txha caum kiag hle kaus nyas rau kuv, nrog kuv los yuav luag txog no. Koj tawm tuaj pawv kiag rau qhov twg txiv, tsis tau luag li lawm. Pob txha txiv, yuav ua li cas? Ntshai kawg li os. Yog cas nej niam qw zom zaws li, yog muaj dab tsi na? Tsis yog tias pob txha los no los? Nkauj Zoo, koj mus dab tsi na? Kuv tuaj nrhiav koj mus noj mov na. Kuv pom koj sawv tib pob ntawd los sav, es kuv mus hu hu koj kom los rau mov peb noj na. Niag pob txha, tig loo los na, yog niag pob txha xwb. Nkauj Zoo, pob txha los no, koj mus dab tsi na? Tsis tau luag li os, xyov yuav ua cas li os. Mob kuv plab es kuv mus tom xub tsuag xwb los mas, kuv hnov nej qw zom, kuv thiaj dhia los los mas, es nej pom pob txha tiag ntag. Thaum no, tus me nyuam no pom tej pob ntoo no heev dhau li los, koj cia li mus thov neeg tuaj ua ib zag khawv koob cim nws na, ua no tau tsis tau luag ho. Yog mas txiv, thov koj pab kuv thiab. Yog tias koj tsis mus thov lawv ua neeb, ua khawv koob rau kuv na txiv na, ib hnub twg ntshe niag pob txha ntawd yuav muab kuv cab mus li os txiv. Kuv ntshai dhau li os. Tsam tom ntawd na, ua li cas nws yuav ua luaj rau kuv li. Kuv tsis tau luag li los txiv. Kuv ntshai dhau li los. Zoo li no na kuv tsis tau luag tawm nraum zoov los yog mus qhov twg li os txiv. Thov koj thiab. Me tub, zaum tas los koj twb thov kuv, koj twb tsis zeem. Koj mus nyob tom nkuaj, koj nim quaj thov kuv peb los peb. Kuv tso koj tawm plaws koj twb rov qab los ua neeg phem thiab muaj tej teeb meem zoo li no. Zaum no yog hais tias koj dlees koj lub txim koj thov kuv, koj tsis ua ib zaug ntxiv lawm, kuv mam li pab koj. Ho zoo li zaum tas los xwb, ces kav liam, koj tsis txwm txiaj, kuv twb tias kom ua ib tug neeg zoo. Txawm hais tias leej twg tsis pom los lub ntuj thiab daim av twb pom, koj tsis ua neeg zoo koj tsis mloog kuv lus, koj seb nim no thiaj zoo li no lawm tub. Mus hauv tsev muaj dab tsi mam li tham, txhob tham nraum zoov no, tsam nruas hnov nruas to qhov qeej hnov qeej nrov mus. Tsis txwm txiaj thiaj zoo no ntag lauj tub lauj. Tau, koj tsis txhob xav hais tias koj yuav ua tau dab tsi rau kuv. Niag ntsej muag siab phem li koj, vim koj kuj thiaj tuag, kuv yuav ua kom koj lub neej kob huav kom tas. Thaum ntawd kuv vam li coj koj nrog kuv mus, mus ua kuv qhev lawm dab teb niag ntsej muag, niag toog liab plawv ntawm koj, koj yuav tsum cia li kuv sab tes li. Ub, tiam sis kuv muaj cov xyab ntawm no thov txog hawv txog koj faj tiv huab tais ntuj plaws yim ntuj, plaub ceg kaum ntuj plaub tug xob txuj plaub ceg kaum teb plaub tug xob laug, thov txog hawv txog koj daim ab mi luaj pua. Hnub no yog ib hnub zoo caij zoo nyoog, Yog li ntawd tsis muaj xwm kuv tsis thov txog nej, muaj xwm kuv thiaj thov txog nej. Peb tus me ntxhais Kab Zuag, nws tau raug tus zaj txwv zaj laug nyob rau pas dej dub muab coj mus lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li thov txog nej nqis nruab nroos tso hwj huaj los mus pab peb tus me ntxhais os, los mus ua nws siab nws ntsws kom nws rov qab los vaj los tsev, kom zaj txwv zaj laug tsis txhob muab nws noj, kom muab nws tso los ntag nawb. Thov nawb, faj tim huab tais ntuj plaws yim ntuj, plaub ceg kaum ntuj plaub tug xob txuj, plaub ceg kaum teb plaub tug xob laug nrog rau nraim av mis luaj pua, tswv luaj tswv av thwv luaj thwv siv. Thov nej sawv daws nrog pab nawb, kom tus me ntxhais Kab Zuag rov qab los txog vaj txog tsev ntag, los dawb los huv los dawb los zoo, tsis muaj teeb meem dab tsi, tuaj yeem muaj ib tug txiv phaw twm nyuj dawb coj los pauj nej nawb. Ho yog hais tias tsis pom nws rov qab los txog na, ncauj dawb hais ncauj lus, kev plaub hais kev tus nawb. Thov nej nqis nruab nroos los mus pab os. Tam sim no txawm hais tias peb yuav mus pab los yeej tsis tau los. Ob tug me nyuam neeg, vim nej neeg yaj ceeb, yog li ntawd nws twb mus ua neeg nruab tim txwv lawm, peb yuav pab tsis tau nws rov qab lawm nawb. Ob kwv, yog muaj li koj hais ces xyov li nawb, cia ib ntsis seb koj tus me nyuam puas los, yog hais tias koj tus me nyuam tsis los ces kwv, nyuaj siab lawm ntag nawb. Tag kis pom kev dawb vog koj kav tsij thov ib ob tug hluas nrog koj, neb ceev nrooj mus lawm puag pem Xyoob lawv zos es rov qab mus thov Xyoob tuaj pab koj tus ntxhais dua ib zaug xwb lauj kwv lauj. Zaum tas los no na, koj twb pom ntsoov Xyoob nqis kiag hauv lub pas dej hauv mus lawm ob xuab moos mas tawm plaws coj tau Kab Zuag los. Yog li ntawd, tus tub Xyoob ntawd nws tsis yog ib tug neeg dog dig lawm na, nws yog tus neeg muaj txuj ci siab. Yog li ntawd koj yuav tsum rov qab mus tos nws tuaj pab thiaj tau koj tus ntxhais lawm xwb. Ho yog tsis li ntawd ces yuav pab tsis tau koj li na kwv nawb. Tij laug, yeej yog li koj hais, zaum tas los no nws yeej pab kuv kawg siab kawg ntsws. Kuv yeej pom nws nqis rau hauv lub pas dej hauv, nws ib ce ciaj ntsuab xiab nws mam li mus. Tab sis nws nyob deb li deb, yog mus caum nws tuaj txog ces ntshe zaj twb muab tus me ntxhais noj tag lawm tij laug. Txawm li cas los koj yuav tsum tau mus caum nws nawb, yog tias koj tsis mus caum nws ces tsis muaj txoj hau kev yuav pab tau koj tus ntxhais li ntag. Kaj ntug tag kis na pom kev dawb vog, qaib tsis tau qua xwb neb yuav tsum mus ua ntej na, neb mus ceev ceev na. Qhov no mus pem siv sij hawm yog peb hnub ke, tab sis yog tias neb rau rau siab neb mus ntxov ntxov na, neb mus li ib hnub thiab ib tav su xwb nws yuav txog lawm. Yog li ntawd ces kav tsij nrawm nroos na, tib txoj hau kev no thiaj yuav pab tau koj tus me ntxhais lawm xwb, dhau ntawm qhov no yuav pab tsis tau koj tus me ntxhais li lawm na kwv na. Kuv hais li no rau koj xwb, kav tsij mus lawm tom tsev, yog tsis pom los ces nrawm nroos li kuv hais no xwb na. Txawm hais tias nws nyob deb los kav tsij nrawm nroos mus, tus zaj ntawd coj koj tus me ntxhais mus, kuv yeej paub lawm. Yog hais tias zaum ntawd nws twb mus tau coj tau los, nws yeej tsis yog coj koj tus ntxhais mus noj li na, yeej yog coj koj tus ntxhais coj mus yuav ua poj niam ib yam li luag tej laus ib txwm cav los mus lawm xwb. Yog li ntawd, mus thov tus tub ntawd tuaj mus pab thiaj li yuav tau, yog tsis tau thiab ces pab tsis tau li lawm. Ua li ntawd, yog li ces kuv rov qab lawm. Txiv, koj muaj dab tsi hais kuv txiv? Ua li cas koj hu kuv ceev luaj li? Tub Txawj Looj Kuab, kuv hu koj los no, kuv txib koj. Koj coj ib tug tub txib nrog koj, neb mus lawm nram qab teb, neb mus soj ntsuam qhov uas nag hmo rov av qeeg lawm tuaj txog rau peb teb chaws ntawm no, seb yog sim zeej tus dab tsi, ua li cas yuav nrov ncha ntws tog ntuj nrad tuaj. Yog li ntawd, neb yuav tsum mus soj ntsuam seb yog muaj dab tsi, maj zeeg los qhia rau kuv paub nawb, tub. Txiv, ua li ntawd kuv mam li mus. Yog hais tias muaj dab tsi kuv mam li maj zeeg los qhia rau koj txiv. Kuv ib leeg mus xwb tau lawm, yuav tub txib mus los tsa daws tes daws taw thiab. Yog li ntawd kuv mus xwb tau lawm txiv. Kuv mus tsuag tsuag kuv mam li rov qab los qhia rau koj. Lub suab nag hmo ntawd txiv, kuv yeej xav hais tias yuav tsum muaj xwm xwb. Yog hais tias tsis muaj xwm, yeej yuav tsis nrov zoo li ntawd. Nyob tau ib ob txhiab xyoo no twb tsis hnov ua li cas yuav ua av qeeg nkaws txog ntua peb teb chaws no. Txiv, koj tsis txhob txhawj, kuv mam li mus soj ntsuam kom tau los rau koj. Xyooj, tag kis no es txiv nim hais kom koj nrog txiv tham ntxov es yog txiv hais dab tsi rau koj na? Puas yog tias txiv yuav rov qab txib koj mus hauj lwm dua na? Yog mas, txiv hais rau kuv hais tias kuv twb los so tau ob hnub no lawm ces kom kuv mus lawm puag pem lawv lub zos uas Vaj Sab pem, mus yuav li ob peb tug neeg coj los peb tau siv thauj nra thiab yus tau caij mus liaj mus teb thiaj li tsis sab sab no. Txiv hnov lawv hais tias lawv muaj ib co neeg nyob pem, nws mloog lus thiab lawv tu tau zoo kawg li, thauj nra los yog mus kev nws mus tau zoo heev li, kom kuv mus yuav li ob peb tug los rau peb no, es ntshe tag kis tej ces kuv yuav rov tau mus hauj lwm los. Ua Xyooj, es koj tseem siv yuav rov qab mus ntag? Kuv xav tias koj tsis tham mus li os. Twb muaj neeg coob coob ua cas kuv txiv yuav tsis txib lwm tus es kuv txiv pheej yuav hais kom koj mus? Kuv tsis xav pub koj mus li na. Suab Nag, tsis ua li cas li los mas. Tso siab thiab, kuv mus los yeej tsis ua dab tsi li, thiab kuv mus los kuv yeej maj maj los tsev xwb. Pem twb tsis tshua deb, mus ib hnub rov qab los ib hnub xwb ces tej zaum twb rov qab los txog lawm, nws tsis deb li zaum tas los no lawm. Tos txiv ho kom kuv mus los, tej zaum txiv ho tso siab rau kuv dua ne. Yog hais tias txiv lawv cia siab rau yus, lawv hais yus lawm ces yuav tsum mus hov. Tej hauj lwm no yeej yog yus txoj hauj lwm uas yus yuav tau leg rau yav tom ntej los. Suab Nag, txawm tias tag kis kuv mus lawm los koj nyob hauv tsev nyob twj ywm xwb, txhob mus ub mus no xwb ces yeej tsis muaj dab tsi los mas los. Tej zaum txiv yuav muab nyiaj muab txiaj rau cov neeg sab nraud nqa mus, tsam ces txiv ho tsis tso siab. Yog li ntawd txiv thiaj li kom kuv mus, es kuv thiaj li yuav tau mus. Suab Nag, koj ua siab loj thiab na. Kuv mus los kuv yeej paub tias koj nyob hauv tsev ces kuv mus zoj xwb kuv yeej rov qab los lawm. Ua li mas Xyooj, yog tias tag kis koj yuav mus ces hnub no koj coj kuv wb mus tom teb mus de cov tawb ntoo los tuav qaub noj zoo nkaus li kuv nqhis qaub tas zog na. Thiab tau peb hnub no ua li cas kuv nkees nkees tas zog li, tej zaum ntshe yog kuv muaj me nyuam pob. Ua, Suab Nag, tiag ntag. Yog hais tias koj muaj kuv tus me nyuam lawm, ntshe kuv yuav zoo siab heev li os. Yog li ntawd ces tag kis kuv yuav mus, ces ua mov tsuag tsuag noj, noj mov tag kuv mam li coj koj wb mus lawm tom teb. Yog tias koj noj puas tsawg lub, kuv mam li mus de thiab es kom tag los tuav rau koj noj, tsam tag kis kuv mus lawm ces koj tsis tau noj los. Hais tsis los mas, kuv twb tsis coj khaub ncaws tau ob hlis no lawm, tej zaum yeej yog xwb li os. Koj niam, hnub no kuv hnov koj hais li no kuv zoo siab heev li. Yog hais tias wb muaj me nyuam lawm, kuv xav hais tias tus me nyuam ntawd nws yuav tsum zoo nkauj li koj xwb tiag koj niam. Kuv zoo siab tshaj plaws, tsis muaj yam dab tsi pauv tau li os. Ab, kuv twb los tau ib hnub ib hmo no lawm, ntshe kuv niam lawv nrhiav nrhiav kuv pob. Koj puas kam coj kuv mus saib kuv niam lawv ne? Cas ib sij huam xwb es yuav los ua lub neej nyob ntse twb tau li no, es yuav tsis hnov ib tug kab hnub qua qhov twg tuaj li os. Ces yuav nco kuv niam thiab kuv txiv thiab niam hluas Kab Ziag lawv luaj li.